Ya udah, see you tomorrow. See you. Hati-hati ya. Lo juga hati-hati ya. Dadah. Dadah. Maaf ya, aku tinggal bentar. Ya, oke. Okay. Ya. Bisa-bisanya lo bawa Sonya ke Paris terus pacaran di tempat terbuka. Lo minta gue nikahin lo untuk nutupin hubungan kalian, terus dengan santainya, dengan gak ada dosanya, kalian pacaran di tempat umum. Walaupun bukan di Jakarta ya. Tapi tetap aja, kalau sampai ada teman lo atau teman dia yang lihat gimana coba? Foto-foto honeymoon kemarin percuma lah, nggak ada artinya. Oke, gue minta maaf. Gue janji nggak akan ketemu dia di sembarang tempat. Gue kayak gini bukannya jealous ya. Tapi skenario pernikahan kita bakal sia-sia kalau sampai kalian kepergok lagi. Sesuai perjanjian aja deh. Kita menikah sampai pilkada selesai kan? Jadi tolong gue minta lo tahan diri.